Kumsa ni som ni paru Good Friday kan lo thleng vele tarang mai thir tu le ngai thatu zong zong te Good Friday chi bai ka lo buk chuwa tin ka channel la subscribe velo te khan khoi takin melo subscribe sak thau turin imi du sakna karon dil ngal chu ani tun tu ma hian Good Friday polin poem pani ka lo thiar do na thir tu le ngai thatu ten abu tanga top thlenga milo ngai thla sak turin karon ngen bok cheu ni ama sa zo ka hian leile vanlal berchu ti karon thiaranga aduta chatuandun kan nei nan ti kalo thiale don ani ole thiatang le leile vanlal berchu vanzai polten apian tur thu fakzai remin anpuang chuti ema ro pui chu ran thenga hringmi alo chang leile vanlal berchu hring chan khovel a herlain leile vanmi ni akop chatuan nun na thu puangin thushil le tidam na akop leile vanlal berchu sualna neilo vanlal fa i chik wanga phiruk ani misual ber angin anmanta do tin renga hek ani leile vanlal berchu tianga vuak nasatak tuarin ama chantu anom lo thinglen buanga khai kangin atui hal chontu anom lo leile vanlal berchu kan sual wangin atuar thina in chatuanun min pe kan tur ai atuar thina nain atho le leile vanlal berchu tikhan pakhat azota a adang karon thiare dona chatuanun kan nei nan achuye kalvari lam tluang achuye atuare sagruang talfiak anlene aluange senti sagruanga aluange aphure kan sual zongte aphure avan roye chantu avan roye atui hale chunu arun ngoye thinglen buanga sagruang an khai mo alei hringnun ahlan chatuanun kan nei nan thinglen buanga sagruang an khai mo alei hringnun ahlan chatuanun kan nei nan ole khati song kha voin Good Friday ni pola poem karon thiar the chu niya ka channel la subscribe lo ten kho takin melo subscribe sak turin indu sana karon din non le chuatin like share le comment mangte po melo tampui turin kala sombok cheu ani amang thavek ole